Yan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon kami po sa inyong mga magiging tagapaghatod bareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Pio Fernandez. Inutuntaan dispatchos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Al Armario Pading Al. Marhay na hapon, please go ahead. Nasa korte na ang pagdeterminar kung sisay talaga ang tagsadiri kan lugar na pigapod daragsaan ang dating Puro Beach kan Legazpi kan mga panahon na pinilingan na nin mga daga o kaya building materials ngunya naging ang commercial area asin planong gibuhon na parke. Tiga turnover na kan DPWH sa gobyerno provinsyal. Ana mga project na ginibudigdi sa persos ni the Congressman Saldico. Alagan ko niya kaklamarman ang Legazpi City na sa indaan lugar na ini. Kayaan sa kuni ang panlawigan kan Albay sa pahagiman ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla. May pinasar na resolusyon na nag-autorizar kay Gobernador Attorney Rex Lagman na magrepresentar sa kaso. Bahala ng korte kani, ikon kaya Badesa, dahil daiman ni na diretso. Ana sa kunian na panlawigan na magtukar pa kan mga merito kan kaso. Alarmario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indokan. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Thank you so much kumpadreng Al. Sa pang detalye sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Suportado ni Mayor Domingo Escoto kanawasan liderato kan bagong Chief of Police sa UAS PNP sa persona ni Police Major Efren Paloyo na mag-request ng karagdagang police force sa UAS PNP sa langkaw na komandansya kan Philippine National Police. Susog kay Mayor Escoto mamondo siya kan mga nakaging aldaw kan tinira parehas gadanan duwang nagrundang police kan badilon ini. Asin ikaduwa, nabawasan pa ni sarong polis UAS PNP ka nabaybas so sarong miyembro kan UAS PNP asin mo niya nakakulong na nagluwas na kulang na ang pwersa dahil na akma sa ratio kan police asin population kan banwaan saan na presenting pwersa kan UAS PNP kung kaya pabor siya na mag-request in additional force ang UAS sa PNP. Ang request sa kan alkalde dapat ang madidestino digding pulis. Dapat matino ding digta o background in kabulastugan urog na sa ngaran in droga sa pagsabing nararaot animahin kan kapulisan as natural ang sayang banwang tigsisirbihan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Thank you so much, Chief Jim. Saro pang istorya sa lado lokal. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, marhay na hapon. Please go ahead. Balik na sa Legazpi City Engineering Office si Engineer Clemente Nong Ibo. Ini mismo ang kinonfirmar sa DCGB News ka nasabing opisyal ngunyan pa sa ng pagkahapon. Sa pakikipag-oron niya to sa iya, sinabi ni Ibo na epektibo kan Hulyo 31, 2023, balik siya sa pwesto bilang City Engineer kan syudad. Asin na sigun sa iya, dating nagkaputo ang enkargado kay ni mantang sa wara dyan bilang engineer iyo si Engineer Noel Encinares na
mabalik giraray sa iyang pwesto bilang assistant engineer kan syudad nin Legazpi. Sa ibong nalado, sinabi man sa DCGB News ni Sir Darlito Perez Jr. Na pamayungon yan kan HRMO sa gobyerno lokal kan Legazpi na kumpirmado ang reappointment kay niya bilang city engineer giraray dahilan siya natapos naman ang secondment kay niya sa gobyerno provincial kan Albay bilang dati man enkargado kan Provincial Engineering Office. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, and sa istorya hali dyan sa city government. Ngunyan sa dispatchos kan mga bareta sa lado nasyonal, personal na binisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga binaha na residentes kan Pampanga kan Lunes asin naghatod nin ayuda sa mga ini. Sa iyang pagtaram sa Bren Z. Giyaw Convention Center sa San Fernando City, nangapudan ang presidente sa mga taga Pampanga na paghandaan ang epekto kang climate change dahil man iba-iba na ang dalagan kan panahon ngunyan. Bako sana sa Pampanga sigon sa iya nagsasapar nin mahiwasan na pagbaha dahil maging sa Northern Luzon naka-eksperyensya naman nin matinding pagbaha dahil sa bagyong Egay. Siniguro kang presidente ang padagos na tabang sa mga taga Pampanga sagkod na makabuelta sa normal na sitwasyon ang probinsya. Aram kang presidente na dakul ang nawaaranin hanap buhay asin dain nakakalaog sa trabaho dahil sa grabing pagbaha. Kaya nagdara ini nindiit na ayuda para isustinera sa sitwasyon mantang day pa nagkukulpaan sitwasyon. Kaibanan sa mga tabang na ipigtao sa mga residentes kan Pampanga ang 10,000 pesos na cash assistance hala sa DSWD, food packs asin cash assistance to individuals in crisis situation o AICS, apwera pa sa tabang na ipigtao kan Department of Labor and Employment sa mga banwaan kan Candaba, Macabebe, Santol o kaya Masantol, Arayat, Porac asin Santa Ana. Nanauman ang presidente sa pagikan Department of Agriculture ning certified seeds asin hybrid yellow corn asin iba pang mga pisog nin gulayon para sa mga paraomang naraot asin nawasak ang mga pananom dahil sa baha asin danyos na ipigwalat kan bagyo. Sa tabang kan pag-aprobar kan Kongreso sa propwestong 2024 national budget, positibo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na kaya kan sa iyang administrasyon na mawat an agenda for prosperity na mataw sa nasyon in future-proof as in sustainable economy. Ang 5.768 trilyon pesos na proposed national budget o National Expenditure Program o NEP para sa 2024 ang pasado na sa House of Representatives kan Miyerkules. Ang proposed budget ang kapareho nin 21.7% kan gross domestic product as in 9.5% na masalangkaw sa fiscal year 2023 General Appropriations Act na minaabot sa 5.268 trilyon pesos. Sa 46 na pahinang budget message na ipinasara sa House of Congress asin mga miyembro kan 19th Congress, sinabi ni Presidente Marcos na ang propwestong budget ang mataw nin pondo sa administrasyon para ipadagos ang plano sa economic transportation na nakapalaman sa Philippine Development Plan o PDP para sa 2023 sagkod 2028. Sigun pa sa Chief Executive ang sa iyang long-term vision sa pagpatalubo sa nasyon ang masirbing proteksyon sa purchasing power kan publiko asin pagayunon ang production sector para magkaigwanin de kalidad na trabaho asin competitive products na bigasuportahan kan macroeconomic stability, infrastructure development, bureaucratic efficiency, strong rule of law as in effective climate action. Dugang pa ni PBBM na ang proposed 5.768 trilyon pesos na national budget para sa 2024 ang nakabase sa government's 8-point socio-economic agenda na may dakulang allotment sa mga priority sectors sa national government o government geared na magpatalubo bako sa nasa ekonomiya kundi sa salud, edukasyon asin para sa tawo. Mientras tanto, nagpatanid na mag-walkout si Pampanga 4th District Congresswoman Ana York Bundok sa pigtaon na situation briefing kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa San Fernando, Pampanga matapos kontraon ang plano na gibuhon na water impounding ang Candaba Swamp para makaskas na magkulpa ang tubig sa
na tubig baha sa probinsya. Mantang ipinaliwanag ni dating Department of Public Works and Highway Secretary Rogelio Singson ang plano para sa water impounding sa kabangaan kan briefing, nagtaram si Bondok asin ipinahayag ang pagkontra sa plano asin nagpatanid na mag-walk out. Garo may patakot pang sinabi kan kongresista na sa Kandaba nagpo ng hukbalahap movement asin kung gusto kan gobyerno na magkaigo ning problema idagos ang plano sa water impounding. Ipinaliwanag bangkang presidente na para sa interes kan gabos ng taga Pampanga ang plano para maresolberan ang problema asin konsumisyon sa haloy na halawig na pagbaha. Tiglinaw man ni Singson na bako ang bilog na Pampanga ang swamp ng gigibuhon na water impounding kundi parte sa nakaini asin lulunodon ang bilog asin dai lulunodon ang bilog na lugar. Napaliwanagan man giraray ang kongresista matapos mag-commit ang mga alkalde kan Pampanga na magtabangan para maresolberan ang pangmahaluyan ng pagbabaha sa probinsya. Bago matapos ang situation briefing, tinawan doon ni Presidente Marcos Jr. na bukas ang sa iyang opisina na magresibinin mga rekomendasyones para maresolberan ang problema sa pagbaha sa nasyon. Sa Ropang Bareta, sa lado lokal, nasa linya si Joshua Bino. Joshua, marahay na hapon. Go ahead. Duwang bagong rescue vehicles ang formal na pinag-turnover kan lokal na gobyerno kan Dalaga sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO kan nakaaging aldaw. Pinanganutan mismo ni Mayor Awin Baldo ang turnover sa duwang bagong behikulo na pigproponir hali mismo sa DRRM fund kan lokal na gobyerno. Sigun ki Mayor Baldo, pigihinguwangon yan kan lokal na gobyerno na matawaning prioridad ang pagkakaigwa ng mga dagdag na rescue vehicles nang mapadali ang pagresponde sa mga emerhensya, lalo na taan banwaan kan Dalaga, saro sa mga calamity asin accident-prone areas. Ang duwang dagdag na rescue vehicles nakadesenyo para sa pagresponde ng mga aksidente sa tinampo. Sigun man kay Engineer Bim Dineros, ang pamayo kan MDRRMO, sa presenteng ini sarong pick-up truck ang tigamit ninda sa pagresponde asin duwang patient transport ambulance kon kaya dakulang tabang ang pagkakaigwa nin dagdag na rescue vehicle sa indang opisina. Mientras tanto, sa mga sunod na taon, nakatalaan pang magdagdag ng mga magkakanigo pang behikulos ang lokal na gobyerno para sa MDRMO kanasabing banwaan. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua, mabulta ang dalagan kan mga bareta pakalihis kan pagiromdom. United Home Kidilets. Chewable paracetamol. Gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket.
Oh, sign na yan to buy Silco Green Papaya Soap. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadisto. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang, bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Team Bimig Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Fenbendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Subukan na ang mga bagong pamurga na gamit ng Team Bimeg Power Max Idols. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Sa lado nasyonal, suminakat na sa 30 anagadan dahil sa bagyong Egay sa nasyon. Sigunin sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ngunya na aldaw Agosto 7, 2023. Sa nasabing numero, 4 ang kumpirmadong nagadan sa bagyo, mantang 26 pa ang pigbiberipikar kan mga otoridad. May 171 ang nakulugan asin 10 man ang nawawara. O minabot naman sa 871,400 na pamilya o sobra sa 3.2 milyon na individual ang naapektaran kan bagyo hali sa 5,073 na barangay sa 15 rehiyon. Sa katakod na bareta, nagdonar ang Philippine National Police nin 3 milyones na kantidad na relief goods sa mga pulis asin residentes sa mga rehiyon na apektado kan uminaging bagyo. Sigun kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda, sa pag-iinikan sa indang Adapt a Region Program. Padagos man ang pagdara ninda tabang sa Cagayan, Ilocos Region, Benguet, Abra, Tarlac asin Pangasinan, nagrabing naafektaran kan bagyong Egay asin Habagat. Sinabi pa ni Acorda na committed ang PNP sa pagatod tabang sa mga apektadong rehiyon kung saan presenteng nakadeploy ang 200 na search and rescue teams kan PNP bilang parte kan relief operations kan gobyerno. Bareta sa ibang nasyon, 30 katawan nagadan matapos madiskaril ang sarong tren sa southern Pakistan. Afera sa mga nagadan, sobra sa 100 katao naman ang nalugadan sa nasabing aksidente na nangyari harani sa Sahara Railway Station sa Nabwasa sa siyudad kan Karachi. Nagbaliktad man ang nagkapirang bagon kan Hazara Express dahil sa aksidente. Dinara naman sa ospital ang lugadan, kaya ang mga lugadan na silang biktima kung sa piglalauman na madadagdagan pa ang numero kan mga nagadan. Sa inisyal na investigasyon, bigla sa nang natangkas sa Riles ang 8 bagon. Padagos pang pig-aaram kan mga otoridad ang pinakang kausa kan nasabing aksidente. Sa lado kan Karawato Sports, kinanselar kan organizers ang swimming competition sa Paris dahil sa babang kalidad kan tubig. Ang nasabing kompetisyon ang parte kan 2024 Paris Olympics alagad dahil sa maati ang tubig sa Seine dahil na ini madadagos. Sinabi ni World Aquatics President Hussein Al-Musalam na sobra sindang na mundo dahil sa nasabing insidente. Pigituro na dahilan kan ang pagkakaigwanin polusyon ang halis na nagkapirang aldaw na pag-uuran sa nasabing lugar. Tiwala naman ang Olympic organizers na mareresolberan ini kan Seine ang nasabing problema para sa Olympic competitions. Sa ultimong despatchos kan baretan, magiging kamugtakan kan panahon sa masunod na 24 oras. Nasa linya ang Pag-asa Legazpi sa paagi ni Sir Jaime Bordales. Sir Jim, marhay na hapon, please go ahead. Marhay na hapon man, siray man sa mga paraan tabay kang DCGB para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyong panahon. Padagos po kitang makaka-eksperyensya ki magayon na panahon
sa bilog na Bicol Region, opera na sa naduman sa biregla ang pag-uran na may kaibang pagkikilat pagdaguldol na mas halangkawang tsansa pag-abot kang hapon sundo sa Banggi. So igwa kitang pigmo-monitor na sarong tropical depression sa lawas man kang Philippine Area of Responsibility. Kaso bagong alas 3 hapon taranta ang sentro kaini sa distansyang 2,780 kilometros east-northeast kang extreme northern Luzon. So hababa man ang tsansa na makaapekto ini sa man na parte kang sa tuyang nasyon asin daiman tiglalaoman na malaog siya sa Philippine Area of Responsibility. So digdi mang giraray sa Kabikolan ang sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon mapuon yan 25 sundong 36 grados sentigrado. So sa ngunyan, wala mang kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Bicol Region. Pero magiging moderato sagpod sa maalo ng satuyang kadagatan, epekto man iyan kang padagos na pag-iral kaining southwest monsoon o habagat. Ang satuyang wave height estimated na sa 1.2 sundong 3.1 meters, kaya medyo delikado mang giraray lalong-lalo na duman sa nagagaramit sa radid na sasakyang pandagat. Ang sa tuyang aldaw masulnop at yan alas 6:10 ng pagkahapon asin masirang sa aga alas 5:32 ng pagkaaga. So yan lamang po ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat, marhay na hapon. Thank you so much, Sir Jim Bordales. Ale dyan sa Pag-asa Legazpi. Sa pangarang ka news team sa luwas, Tata Nems Flora sa technical control, News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Baliran, Thresia Marilitana sin Richard Astor. Sa pangaran man ni Sir Jim Bordales kan Pag-asa Legazpi, kami po ang sa indong mga naging tagapaghatod bareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon.